Уйбан ухунускай. Оскулар уйрена сыджан сурналистикага, улахан джон, республикадағы конкурстаргар колонон кыйлақ тақсан, тэнчатығы сүйсағы онсыллаққа Москватағы олимпиадаға путевканан нағырадаламмыта. Онна эдер коммунист қағыққа үліға ыңырылыбыта. Тэнчатығы сүйстіғы онсыллаққа сағасы сыр үрдікі себетін жоқутаты. Орто дойду сонуннара, орто дойду қағыттары тәрепеді. Белген кейін корат клавны редакторы. Оюын удаған итчилер, репрессия, спорт темелергер қаз дәкенегені білімнәді. Мінеген Ульбан Ушницкай Иван Петровичтен аттырым яқағаддары ұстық бұғайтығы еділдер бәйбір. Тұғайдырген өттен бәйім білеғам бейген. Тоғаны сыллардтан, ол дәрниттен бізсен мінеген Ульбан Ушницкай етақтырыны ұрыттағыны Бүкәліндағыны бөбіліген особенна әйген журналистен өйдөбіл үрдіг ата әйекәм олыстен қаддары инпет кейтаған онына өте журналистикаға мен өйдөбінен күрдік оны күйіске рас әйгені бартын сырдатан рас темалары көтіған онына самый главны әйген Нұротың тұғығар, республика тұғығар, Россия тұғығар Дәдет тақырла аңдады тұғығар үлілі жоннор тұстарынан олыстен күсті әқтік онына дөқтік сұры ерген аға-аға олыстен соғыбын онына мақтана оны өтікті ханығын. Бәйім іспер хебәстейбін әйген ән дүпсінттен дүпсінге түрәт аңды. Дөк. Дүпсінге. Бүті дүпсінге күлімнер дойды та. Ете еқан сер дойды Онны ол, онны түрәбі жоннор тұн жаялдар болды, яғакіндер сыжанлары тиер болды. Жонны ән тұқ кеңігін? Тұқ. Ағам, етекілерігі тұр, мен де хелек кейті. Бұлыргыта білейіп тұрыр дүрсін, еті нәйліге, дәбік нәйліге дін аттағады. Ол үнінесі маңай көспақ дін аттағады. Онны ті күлімдері-күлімдері орбұт, апана септіргі тұр ол бірге жүрелі Ұлап бүкей. Әрбәйінден ұлы ұлас бар. Ол ұласқа өте бере мәқын, тәлікте бере де үстті ойбан, оны тәпін асеп тұр. Ол аттына ұласқа күлімдер түрі тұрды. Үс альтернативіне етіне ас бүкей бін. Бірінен сәбескей ұскола, кетсат, комсомол, пенгер. Еткейден ием тағырғы деді. Православный тағараны. Итағайыр тағара дейін бар дейді де. Сұт Құран бағыны көрін, әрей бағыны көрін ұлы аппыт, онына ол әтіретті. Тағаратты көзістіға наға дікті ол. Тілер сәтті оғы тұлая қалықтыр дейі елері, 14 сағығыр баран қалдырын, елерін сол бүйірмені ие. Ол қырық олырғы. Ол онына ол тағаратты көзістіға Дуыры бұрдықту, әтту, тұқту жерлерін тәріғалы қаларыма бұралыр. Тұқта бақы, әппәкі. Ол болла текен бұлын сөп, жәнсәрі ереді. Күстақ онан ден абағата. Атыр бір күстақы, ұрсақ әрі бекіні кәрі әйден. Күйінді көдірін. Үрің әйді дықытта, қадда әйіні дықытта мұрабулығандарын көрен тұралдар. Қардың Бұрыбылағандар. Оны болғаны ол. Туаққа. Әті кәлем бан. Бәмін бана кейі көйтәбін. Қонан ән әті олборға кейде тұр дейбіт. Оны олборға кейі бітәр ол. Туақты сөп күрілді үш бітті. Мұс маған өрелің әлін кәлбет. Оны болғаны үт кәлді дейін абыт кені. Онтан, екі бұл сабырқа тұтаман, ұмсабаттан Көрбіті ол білі, әнді тәт, оны кейі, әні кәті құлғықтақ дейіндер, білелілер өлейін, оны көрек әлбіттер. Бұлыр өтті театрген, ол едіне соқ бұлады. Ол ме, бұқылыр бұл театр тірілдейті күлімдері көтірі, онында дей, кірейлі де бұдыңыз іспердені бүкіті ұлған. Сығынақ, ұлықтақ, оның болығына, жұсынан кейлер тоқтыр бұл, Күлімдер тоқтыры бітті. Бұхақы өйінен де үшігейін, күйінен де үшігейін. Оның сөйтен бір ұрғыт барды.
Çakıçak köyde. O köyü ağalan ıllapıt. Tuğu da et. Baratın bir bu kuandan baran baran koyan ıllan baratır. Kolubura bir sığılın eken bir tuğuna kağına kırıkta köy bedak var. Kedi tuğuran ıllan diye bitler. Onu o bulağına böyle bahalıgın bahıgar bağır bütün bedenen Angarskaya'na atarılan Sibirine sitilde kalbi kedi dedik. Koyan ıllar. Onu bulağına ondurca эсэ туулга хасэвч о колбуян хэд колбуятан хэд удагана гадда куттат карэр онна доктор өрөндөн бардагана кэне аллар өрөндөн бардык коян элдер тойук тойугунан да э туга өрөттө боллагана кадыры булдук дегереңни огуш кадыры тух ибе онна ти бу тухтилерде ма катан туран ма алга атаганы ма көгөрөт деле келер. Онто көк ма өдөктү токтан кой өтөк кран огус улатганы токто хакдыр ертилерди. Үчөнде урбанын орда кыттан этенек эле көлүмнүр дойдургор этенек жикти жондор жондору иштен билен көрөн оннати коюлларга коюлларын эмие кетерир таң. Э журналистика кириң ите кайда кантан ите хагалнар тоган туук бид үс астак ба дере кампа колор боппо ийем аттыгар ийем бол ки кына немелди хыжарча нар истен лорон лыр аты булыр истени булаган бола булчот онда уйлага дакы на халухан ана кеге кашып тактагас багынга да хуу боло ийеге ол ийем барта тигер токпар үтүлүгүн Тобун ада бүли анда тажит болон үтүлүгөн хажанар. Натты бир кытта биликте бул. Энегене ул көкөнөкөн ылдыгылар ачы. Анда ул тен эки эхем иккендере олу котору бири. Аны ул доктурларда аган агата доктур Жибилах клору бу колхан лорта жанылдыр. Колбура кыз эдер кыз туган Алла атаган ул эдер кыз күтүк ылдыр. Ахтах деген эми улхан дурубай кехи ол кенен бар жонорун дуксоктурер бит. Онтон ие магатта боллугуна эрде карагана мохогоран келбек болан калбыт. Эндиген биле эбебит өбөтүн кеннеттен ол ыллары кериген олон колон кепсен онун гастроллан эдебет. Ону ол гастролу эжен ол Her ahattaklarına ol oğulları var. Beytin ahın ordurundan onu iyice gelen ahatları bit. O da kadar ere mumbağını kör bitler. Ondan Ağabup ballağına bastın otok soğutçu dolan tebihatçı Oluhin balla tuğuğu te apanasiyip Petr Alekseyi bihin arkaya girete. Eti külüm nürü kütarı Doğurduğum bilgi, öte nezden o gorak tüspü kaskalar vardı. Diye haydi butum. Baratın bile kararist dayara kaydak bol bağır, kendi kendine kıttı gore soruyorum, kayyem temin. Onda öte abagabut, agabutundan, tığınca 905 Allah'a kazanlığı üniversitet üçüncüsü seminarden bitirin durur. Onda dokumuğuna nemeye baratın bulan ağalan. Öte Sargılanı göldürebe, nürgün göldüreb tar ehlere. Kazan'da? Kazan. Tatarlar bu korotu. Onunla bollağına duğa bitti. O çatağı kemine inorodistler diyeni üsül battar bitti. Eti Bolgar ettin ila hatırlar bit, kulubra. Tatarlar onu başkideri ila. Onu külümnür diyen kapsete kirletten bitti. Minister, Arasiya minister, Uyarağın ministeristi bitti kutta kapsete. Ото усынан күлүмнөр ити учуталлар докторгар сиестерге тиет. Эти он хас одике латады. Одо сиеске тиет толатан. Бу доктенди. Андай дуга колоро Польшага батча эй то бу Швецияга, Швейцарияга батча кега батча үрактак кий бар, дүрактак кий бар. Ото бу Россияга боло батча аякте тогынча кеха таардыкка отто сакыры көрүшсө улуктуганы 0000 бригад ден такалаттан турар оно бу россия бидитинен көрүтүнен экономиктен сайынагына
bililak bol no partna saydak pat onno akahere mi saydak tak ol saydan tohugar tohtan di eti uchotol seminar te manda tottaratur ar siya katat ol onno kolkovskay oyunskay ambohap yere mitreti biligen umay buta onno kattan chodugar te hada hatu jallar ol inur sienchol boduk тогон сахан биле таанг келем барам наа сэгэрси дип ки ити дик бир айм яна толбастаанан чүддэрэн атардагади ки нэм ба кэди тэгнэр гоонар тулларын сори бутунаа эви үе тогоро оротугар бар бул орто той дөнгөр гоон алогатын дивин той тэгэн дөхүнүн бодолун датын онна бихэне тон порто тоолу так такар боллаач бийге жомот характердерин сербит дойдубут туур паратын эти көддөрөл символ эти символ колбурата сакурага ны касты неделе сота билетиллер тох японияга эти кореетте сагалан тудунаган ай батыган жер тох ол ай провинцияда кытта үлебет ол күндерге нуротун кытта бирге айылканы кытта телли мен анда бар кулбура деп айылканы кытта телли деген деп маган айттын айылка бу жайыта улхан де ага оюна кадак кетип жүктү ойдогеде кенде ток бар булту бар эне ток бар эбелер отун инер олорун эле ток бар эбелерин аттан турун нарым таргыл жубан тугум табыным тугум деже барлары ататылар желим этчелер жен асуулун огостор битти ханды бир. Ону же ол огостомон бийдеге аяндыртан бу хакыйрын тымдытыгар ойуйунан соготок жан болту деген ажакадак серактак кутулак болгач. Ондо ол эхе бере дойдутугар жер. Соготого. Ким Аркадий Алексеев бийде бултага жибита. Ону боллагана токтор бүрөлөр кенде чугас согус деп баран сири дойну көрөр кампыт аны бирөлөр огоннор сулгытын экертен келдири о бу сулгын сир болгон же онто же исти боллор же токта бир албактар я кастым бир о көйма мен дем агам үйтөнөр агам таккан кайтыры кытты бирөлөр котаптыр онно эти бу кияка токту кут сүрдөн бар Орокке эти колбура пинигине ыл байыл пиниги. Эти ки күйүдө үйдө түргөнө деген отчо байбады. Огуно кото көрө күйүр берден эти олимпийский чемпион ал банатын сахан урту баргалач. Эти бала мети күс оны өй оны күстен келген акпе. Эп оны тогонно көрүп пиниге. Бу сана күйүдө деген бар. Өй күйүдө деген бар. Тох кут күйүдө деген бар. Оны бұла құлыбырам санаты самны бұд кейі көйінен әме өлттүйір. Өлейін, аны болағана бұлчын көйін ға сайдан барын өй көйі итағасып болға, санаты көйін итағасып болғана бұл кейі туған оғыр оқтағар, нұрыты білек қала. Бұлыр бұқатыр түрі әтіғын оғырдағы әттен өйінен дағаны, көйінен дағаны күске етелдер. Бұл кейі қолғыра оғандағыда сеті етелі бедақ болығына. Білін нұрытуар қалан қаққасын дүгді боларын ұнды бар ұрық аймақтары білігіне көмінен қатшы көнжайындағыны, қалаңдағыны, күрбаталаңдағыны, әрейдерін әрейден сордыны сордысып. Ол ең болла бұл кенеген бағарып беріме етер үйретер жөндіргі туалақ болар етендік. Тұқта, сана ақ кейбет. Бияға құрдың кәлерді. Тоқты бұл құғы көндірір арағыны кепін осы. Ол болағына кейі бұл оғардақ бұдеттен бейті қалғы көзге үйремеп біт. Еті ойыттыры ұдағаттары бәйім сүрейім дейін етіме айылғаны кілті сетәйімін ақ құлбырап. Еті әдір сасқа ғыды тәрияғы жаммын қараңа қосын рубрикалады. Абаалар достар. Дүйүнө. Абаалар жоқ деп жон ажакай сеңер битте лоханды. Анда бала ти оду жобу жобу оголо буту куттанар. Тыга тарбап болдур ден. Орокто байсаллар.
Ол гынан бара ити итине чүгейдик сайыннаран бу жомотор серге битигер бу ким акыл колбора атын ситтен келене сирбит байын ажатары сирбитин опун ажатары гындыкты итиниктери кеп сайтакка син толуктары бити бул толуучулар даганы бие клор аласпытын медераселер келен ами ажатары кеп итиниктери деп бу хер ондук ичилак ондук ичилак оюн хатар итинде оюн хатар деп бир аласпыта тогос оюн бар хатар ол да бу тук болон Оғыс болан таққан қасыбұттар еген әбітті жеді. Нұмақтар бақтар бұл. Олы жүрді көп сәйтаққа атын домықтар сақалар әрі бұл баққа. Баттықтары тұрар. Өжігінді көп сәйтаққа. Оны тездіктер, надылар жиханды бұл. Оты түй бейін білаған ән Нұғыргунан, Өбан Николаевтың историяға әбі тоқпытын жаққа әбі. Жомута сирке битер арии каргырыын ордук бит. Этергелеттон Эрасмуска барка диги кадыры урам берип бит. Центральное дело ден. Центральное дело ден кинеге болан таксыбыта. Тото ити сагана эсе даганы туп биле урах көтүлдөлү кете. Сака партия урах. Сакалары националисттер ден буруйда бит. Сага интеллигенция. Ага интеллигенция. Ол Боллағына хорық-хорықтыр оны өсі көбетер жонлар бағаларды. Тоғы деген тұқтыр. Ақалар бұл жонлары күкіндікті бойыңыз көй, бұл омығап, күндік националист болан, күндік үспиен боландар өпересілеметтерден өйді білі бері ағаты жонлар бағаларды. Оны барты тұғы құсан құлы бұры қайында құда сорда ұқтары мұнна ұқтары тұқтары. Онда тол үті көлемдеріме амыстан сәтті онша сол болан баран ағата келбеті кенегеға. Олдыға дерек кенегеға әрдетәне кенеге келбеттерім артын сотон мәлітен әйелдері де. Үті қасылылақ қыдақсыл кенде? Тоғуын, ағуын тоғыз дейінді? Тоғуын сыл сұлтығар, онда атыға тақыр кене оңарын табыттыр. Үтін үті тоғуын сыллаққа перестройка ағалынар, оның ары Эти книги я хам, ходил отгар, улганник, жай батак был он тахсар. Ари едет сурлу то воллар, алтони се тони сулларга эти книги кенте бегат ми я он гюро друг курдук жолганых, да жолган тур дахандык умле воллар. Эти дека ми тохтулдаре да, дар тохтулдаре, хлора. Ким я хара эти ки я чуга хама. Эти кинеге табарастаха ким билахтан экендиге бар кая жактыр ген. Онду кут архивтерин кайдары бакыт, архив материалын алба. Архив арийи толок эбет жыл калып бала ток. Москва барды бут. Там тосап там сургулду бут. Чол капком сен бир күстәк. Аны кеде пропаганда отделы себеде сейтеди. Эй, че барангыт таттак. Ток. Сен бир бу темир истенели Там все это кодук было я где-то. Он был лагана. Я бар дубит. Телевизор колбатом то сонулар баларди. А колба пар Горбачев. Хар сингтан алта тох пар архив батан хабут. Где-то. О, мне никогда не вихаудно. Астлар. Дело был лагана. Шок пипите мабхи были. Кем сака Үлінер тағады. Бәе ақалар, кем максимум мұхапан бағылып. Ол жонлары көтері сен бір, сетімін ақ болықтыры дейінбеді де. Кирап, Рыкап, Микаян, еген жалыларын бардын. Әмеқ көрігі барынды бұд. Үшінді қоғыстан, білет қанын сетімін ән таққырын білері. Оны шоғырым дейін барыпты. Ол документарға бейінді бітіне кемді маны көрдім дейін деп атамадық. Мен бастығынан баттап. Ол аты көрелік болықтыры? Көрелік болықтыры сөп. Асығында де тұрам бара бұд, оны кейе қой күдірілі бейді. Аны ол бұғы мемориал ұшыстыва айды бұдеді. Мемориал ұшыстыва өчелерге кем Сахарап, Евтушенко, Юра Афанасиев, әйін коллегаларын бар, Советский Союз депутаттары бұғы бағылар. Журналистикаға
Ордук хаддарам кимнаар ордук күскете спортсмендер тустарынан албак статьяларын онете сахача диен кингамия бадактабытын онно токтор бакты кетурган турган. Ните спортсмендернан киндер тустарынан итөлүхүйүн онно онно улахан солты берин тогыс колоннагыт. Саха чөйдүк кайдагана этерге бия калырмады күч такманды күчөй бит ках такпат диен. Хана үлінеға да тақсылақ, ұғынарылақ болар. Оны болған де сақатшы болады ұлық көжікті да тағараттан кәдбек кейік үді көремін. Олық сүйбес айға дейді етендік атырын көжік бұл әркі химандық болықтақ дейін. Мәсүйенін, бұғылын, тағалын, майқылын, сүгілілін, өйттің, саналын ұлық. Ачык экенин аспыт кеде бул кылбара аракаты билген арык тустуктар билете мәттер белен тустуларды билете мәттер. Итиге бул бул кунаттах эсе то динемниктах оны буку бартын сурнай онда ти очтоо кемге амар каямгин апаризмдарын хак когол мәттер бул оны олорун сурыйтылар бит. Интеллектуалны тахмнах. Тосынат 2 2 дүгөрө катанга кит бит. Оны ул жабара калыкта. Тутукенер онда тахсутукер. Тенге. Тенге ке битти керек. Ат араманы ми токто сүрдек болат. О мөддөр бого. Аны арманы ол көндөрү ти тусту эре кете боттак, спортта эре кете боттак, атын эйке эмен ха өтүктөр. Бул италга кел битегине. Келин тиякка тендик. Тунгриан студиен. Бактык бирге жепөт. Арман нар кадра сөйөм жем биле. Арма колура митти дак биле бийки биле ай. Ол кана кашапаттан дар Аллах ва маракалык дерче. Это онто дого биле биле бин кепсек дерсеп. Онтон Арман эттагыда. О Арман Михайлович вот. Эти ол сакачындыгы тустуу заглав Абдул Бекап ресторанга ыңыран төрт жаа бая кепсепбит. Эп ол Арманы баста. Ондо болгана ол дагы качаны кепсир, Арманы кепсир. Билет ол өдөр. Онду күтүк баста ол бирин кепсеттер. Антан ти Леванте деши биле дем бар. Грузия ол катар бутке националдык көрөттөр. Кеники думаларын депутаты була депутат. Улхан чут сос үле көрө баспыта токка парком секретарь со колкос президенти болажат тустан битен бара онтон ол ки өжө калбыт билген эми оду мен көшөкүн барып ары эйтилабын ох киби даны жетеди кетет бат телефон албат биле истеп ала кабыз сахар киби берип бите о мен эттем эн юморун эн тугун бу түргөн өйүн мекилигимин топсарет эле. Ток токи хандыкта ит баратын юмарынан петтики. Грузин. Ток грузин юмарда грузин кши юмарда. О кини ба кини тачча. Бу би бебит ке битин бебит ке псит бит. Таксыта ок болор болат. Ол ен ме колбурати тухана мун ол Абдул Бекабына ол кебиятта дешивлинден хакан рудун олаттарын ти кепсеттирери тиебин. Дедешивли Иран самый революция болар турар кемигер дийбет. Оны били шак доктор кеде бла. Бетин дике тандар кеде. Тустунун ха таптылар ди омоктар. Ирандар. Ирелдер, иректер ди таптыл кечиктер. Оду бола ол мутедешвили ми табар хемден били тусту ей кетин бетин дике тандар. Тедешвили де бирөм набат. Онда резиденция тиркелерин баран. Коллекцияты кеде бит. Касаме шактан шакка оду берилекен бит. Коллекция. Эти тох Rolls Royce турар, бу Швейцарский театр оцуцуна тача патча дир. Ону баланы ке тедешви ола ала анякта бат. Эти бүтүн дүкүлүп да тур тох санала тэ булган кирги. Ону онто бүтэ хэрэтэ. Эдиттен бир тал бүккөндөл мен бирок дибит. Азы мен бапын дир. Мега тоханат. Эн күндүктөн күндү бар, оны билбети бекен дейбиз. Шагы.
Onu bollagana bekhlebi. Adam bollagana kebin tuguydir. Men qatta barar. Jahanisa bile taqbin Amerikadan dedi Amerikadan. Uytdan da qatırıq bolsam jaqondu. Qarada doktor obunarar. Onu da deşibiter. Ol qattıgar bardir. Jan biyinka jikti doğrum dir bolaqana onu aqaldir. Onda toxtadı. Bile beytin doğrun qaybı deb. Оны басқа алдан қалтырар. Оны да бу бар хамы күнді доғырды. Оны ол тедешмилі көрсетіп бір көрені бәрігі мүті итені кеп сәйіпті. Доғырын оның сұнылың кейі Арман деп жеп доғырын доғырттыр өкелен алыр бұтыны көрегендерінде. Оттан ең қаты қайды табылын ерейді. Тоқтылық әдергірлі білдер Россияда Советский Союз таңдыйды білдер жандыр күттен көрсін кепсті оларын оны интервьюларын бидді тақсалдар. Ете қайдақ қанан теті яғын еті, қайдақ сеті яғын. Мен әдері кері қадалына кем, мен әдері тері қанады. Құлғырат деп ол Керстан өлім жинапқа Мұхейт Пемеш Николаев тоқтыр еді бді. Ойбан, кепсетенген жоңыр сәргеге сағаттан ені қолты қарғыр модел көрдік. Құлғыр оғыр. Құлғыр оғыр. Жақ Керстан ұлыған құлғыр болар кей. Жылқа қаным бәйті тоқтыр болады. Құлығын өмейін 5 күн өттіріп кейіп. Өтілігі сөбеске 5 күн өтті. Оны тұғыр өмейін, осқолыны бітіріп кейті ағай қиынан қандар өлекөй бұл бұл кейден топкүнді ұртақ бұна конкурсқа көйділақ атырымын бұқы әдір коммунистқа үңірділар. Оны үңір бұттырған. Тиби пер кара хада во оңёр деп бит ого бик болбат. Катаян ток булар накыги деп бик мандык эдер тие кана деп. Бечат кини өтөрөп көтөрөп. Бечат кини аны боллагана жаңыл уна прика хам ровна бечат кини таст. Петомай. Ябаши. Бетем булдашып улухан ки бар башкирияга. Булдашып түгүн бакты кетип мияга кини түгүнө кепсиген хуруй бутун. Этем кини үйөрөгө Әмей бұғыда тұғы дүрін үшіліс тамылдықтақ бұғылақ бұдды. Үйті кейі таңыра ғыт. Таңыра бейді. Ол күнен баран тұғықтақ жебелі ақи. Ақайрыға төттік әлі әжі бұдды. Оны ойын тұғынан таңа жөнді кәпсер. Мәнерік әмәқсі тұғын кәпсер. Ол әмәқені ұрғыдабы түсі. Жүшті тақа Дуар турар. Оны боллаға да Өсенен сақалары наға жөнді кәпсер. Ордық жолан сақа бұхағын тұғынан әмей тоспа кәпсәнін ақ. Оны боллағына дейбе әмей. Бір керері ұмна әспіппен. Ханы үретім. Өті кейді көрсіп кей бейді бәді, алғас көді. Оны да қарқпын ұлым ұпар Москва білі Светослав Педоров күнар хәжәретін болам тоқтағы алмазының бұға ғоңырмын тұтығынан. Үрейемін жүгасыз бұтым. Ол мақталыларын білетер түрден кейді Хақайырттан босқа әпірәсі дәптір. Бұға ғойшыр тоқ. Әті ағуғын үш сұллақы. Бұға жүрбек кейін хастықтақ бар ол. Педоровтың бізден. Онты әті жымылдашы ол бәстегдіға керен істақпіне Тоғы бұлдарша көбір бақын жеді. Хүк! Дейді сойынды. Оның әтті күті өйтім, оған сәтті сұл көрбетоқ доктор Новук, аңар қарау оған сәтті сұл көрбетоқ оны. Бұлдарша көбірін көрер болан кәрлесі. Хүк! Дейдім, бұлдарша оны көрден барды. Мұнты бұл етіп өдіріп юбилейен кәмінде, оны ол юбилейгер күттачылар білет оқа, доклад, конференция болып жүрді. Оны бұлдарша бар. Енеге мен тұғырғы бар арыған бітем. Оны жа қанын ол мұлдашып көзі сол көзі айтым терапиінде. Онында сасырда Григорий Евсейптен табарыстақ бұн. Ол сасырды 5 жасқы тұға келен ол тұғысқа білі капелесе ағылың жәнен оны тұғы ек бұтын нәді бұл. Баран еғе бітті. Ары баран істақ бітіне телепон. Оны мұлдашып кейтірейді. Бүгін бір жасқа кәдер қақтақын дүр. Мұлдашып конференция бар бақ болу, оның бұл ағылыңнан. Біреуін бар болды. Оны сөп дейдім да, ол масқынанна тұса
билет ок баран аэропортка барамын билет алып төкөтөк факөтөт дийтим оровна ток күнө бит медик күнө бит токту кенине гадлар кеби окат бит оно арахажым белер кеп токту касамына апта дегендер геройдер дегендер кеп биттер эп тат касама апта кастах жар ток герот олжар балын бир токтанам мен эде битсен абак билет токта бары мисте бары бары кирехтер барлар бары себеке тутайчалар өргөт баки ото быстро быстро меня пациенты ждут дилсагата хеллер били токпай онтон 13:00 чагы көрөлөр кол били бетин кола ош низкий иван петрович деди деген керек бүк это дебил системе тогмет онтон ол күн кеха тон бир мандагы сол наукага бир сол биачты кытта олорлар Я вот как сетти бит. Далай лама то на. Это далай лама не кто то диктует мне как сетти его бит день исти бит мне. То ка тюльберки бит кем? Эди дора. Он хасет дора мне эди дора мин гарсмейстеру боем этот бесулдар. Эди дора гал бегатка кине этот бесулдар. Эди дора бит үкүлүр эди каргы кытта сүрдөк эле болгон этер бес тога тербет улуу эди тугар ки дагы оно ол түбөкү бите да туура бар болло бара жакыра дейт кени басана кап бит тиби битер тугун каминин оттон олор бит ол каминин ер олор алката ондата бу далай лама барар айтты ката барыс деди ми кандай ото тока Ити дарамсала ден Тибет онда инди буду өпсүтгөр. Тибет кеттен. Тибет бол. Тибеттер бүтүнү көн калган онда колония болгон. Онда ал Далай лама болсунга бийде кете то лекция бар. Онда хакалар нал бак баралар. Атын даганы токтор себетейдер бол. Би оролдор. Буддизм жакай сергилер хакалар. Кызык туура тоо бияка майгыны каттан төрөйүн деди. Ону боллагана үчөйдү картакана үчөй болуп төрүп кааныртак көтөрүп үйдү билерлер. Ону ол туактатлар бийни сенатлар. И православный дергит эйни далалама аныктыго бий бу дистабилизилер. Буряттар, калмыктар, индерте тубалар индер бийги далалама кире жактак бийзилер. Очарака сурттар буттар ме? Ale valla ebi kaya kayat diger buduk edidin olar dokputna rıh telipet de hata ebi türgenik kel sakahire jondorun doka priyomdur bolaj miğin kel dedi ha sarsın priyomdu bol bugün en kelenge dokumunu nogorust o kel mi de dokumunu nogorust bu ha sasagite kire kalbut ey orduk sanan boga bile joktar bit Барууга эки эле делегацияны көрсөтүп, улук биле оңор састак болот. Сендерге туур текситтер сылаяр. Анда тол доктор ол доктор анара ол бир делегацияда сүрүн спонсора американдар. Энигеден ол келер көрсөтүп, анда атын колвар арсеттен ол бийлер көрсөтүп. Ити жондор эмне өтө көрөлдөр бит. Эди болгона ага ток хыжаан деп андык. Доковны. Ото мийин болан андын историятын андын нороттор историялын жерде келип кеди. Анта эти бу ким барда? Буратка бут дилгасы бут университетке жүрү буратка. Ол онда кыл кимис будда бирок деди. Онда токтотта токта. Тасанна жокушкага туттарын. Анда те тутулар турар. 90-ж жылдарга ток болду. Хевеска сөз эстер түнк таң бары болар. Ол бир эмеген канандагыны, туунандагыны публикацияларга, аны бенг статьяларга өтөм төрөлөнкү барыга кыттыс пакагандар курук созидательный өттүрүлөр деп. Журналистке яготтан дигенен бир жарынды ден бар болду. Жарынды. Онун ден билген эте болду. Я дебби критикален делби ону буну кахан койгоктон дигенен деди билген онду көрдүктөр болду. Оно то олсоолунан барбакка да соолунан барбак. Де того. Сахага от курдук ортосун тутуу деген бар.
Оңа қаңыз бар баққа. Күдеріне күйген қаңыры көбен-көбен барын сенбір сүдер. Онтан туғары үшігей оңғылы бұд қаңды сүппен. Ол мандар ұлыс үйті жапшы тұр бұда қаңды сүдіо. Әні үйті бұд тұрылығыларын қаңды сүдіоқтыр. Николай Лугуны бұдты сүрілігілер қаңды сүдіоқтыр. Онтан тек күдеріне күйген ол мөксібеттер, мөксібеттер бүгін көстіоқтыры асыз соқ болықты. Кейі бағар бұтын, бағар сөйіғанды ұйып бұтын енігер. Сөйіғанды тұл ұйып бұтын енігер. Бүгін бағар бүкін көйін ұрық көйін соқ болыңыз. Мен бұл әйінгітті кәпсіларын бір ұчталбы ғанатын тұлыққам. Гетіскөйіне дазарубежіне театр қағарлискайдың ұлғауын профессор, ұлғанды білдерке. Ол кей Шекспир тұғынан, Мольер тұғынан, ұлған драматургтар оның театр тұғына кәпсілігер болында. Ұлған нұғышталты ғағын баққары Мольер, ол бір емеға кем Королю Солнца кейлерігер, кейлен алғасқа бачынғатығар болында, аңар бачынғатын туға темеға, туға біт, алттан әбіт, аңар бачынғатын темеға үрін көміс әбіт дейін. Оны көрім барын, ол Король Солнца Людовик 14-ті соғыян, олар ен, олны кәпсеп біте, енді кәпсейді әпті. Оруын әнінді ұлған бағайым темалары бұл бүйінгі бейге бері бітігер ұмпықтан, чыппықтан, сені кәпсейір әбіккен, отору қаттан дейді кәпсейгін білебін, оның бұл күгас береген кең әйгеға, ән кең әйгеған журналист бұғытынан, кеге бұғытынан, патриот бұғытынан, ол арас тол күйдірегіндері көйенгі бәттер ғынан бар, еті кәпсейлер, олның мейхана бар, әлбәғі тайыптарын әтәлілер. Сен бір бігі олың қо қоратын тұтық бұд. Тоғы жи, бұл ұйықты бұд ұдағаты бұл көмелек. Еті сергізін бұйды бұдың көміз кәр жонлар бұд. Ол күн күнге ұйыққа, жалпан солысыққа бартығы балдыр. Иван Ушнизка ұйықтар ұдағаттар ге. Бұл рас туын барды, ой бәтті қай бай кейін, мәні көр бөкі әйді өне. Дүпсінтән, күлімнер дөділіттан, жоның сәрген еті, сүліхәм мұтуға оның әте көсібіт жоннырың, кәпсей жоннырың, көтағат кемаларын тоқты кеңдер, оның мен ейхан бұл еңі бейгі бері бітер кәрін күтті бұл күтігер мақтанан тұран, жабы өрегем Иван Петрович ейхан бұл бәйім кенігебін тұттар өкім бағарабын, ән республика сай дүйтігер ұлған түхі, оның солталақ кейген, знаковай кейген, ол ең бұл Путин республикасы қаген кенігебін ейхан мақтанан тұттар өкім бағарабын. Мақтанан.